Revelation kiti John henga thuphon bung 20. Kum asang sang. Chang 1. Chuin lei-ong hehna le thihkhao khat choiya vantil khat vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chang 2. Chuin ama chun dragon gul lui chu, hichu Diabol le Satan ahin amanin, chuin akanin, kum 1000 geiya dingin lei-onga chun aseplut tan ahi. Chang 3. Chule chuche kum 1000 chu alhin kahsea namtin mipi alheplhah theilouna dingin akhahchah khumin asinkhana anamkhum tan ahi. Chujoule chomkhat dinga kilhadoh ding ahi. Chang 4. Chuin keiman laltouna phabep khat kamun, achunga touho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Chule Jesu thu hettohsah jal le Pathen thu jala alu kitan ho, chule sahem, chule alim chibai boh lou, achal le akhut uva melchihna kilah a kichin lou amaho chengse lhagao hing chu kamun ahi. Amaho chu ahinga ahitauve. Chule kum 1000 Christa toh vai apoh khomui. Chang 5. Hiche kum 1000 chu alhin masangsea chu mithi ho amoh chengse chu hingdoh lou ahiuve. Hichu thokit masa ahi. Chang 6. Koi hile hiche thokit masa changkha chu mi nunnom le atheng ahi. Amaho chunga chu thi chun thu aneilou ahitai. Ahin amaho chu Pathen le Christa thempu hiuva ama toh kum 1000 vai apoh dingu ahi. Chang 7. Chule kum 1000 chu alhin tengle Satan chu akihena a kona kilhadoh a, Chang 8. Vannoi leiset ningle acheng namtin vaipi twikhanglen a nel dijat Gog le Magog chu dohal lheplhah a galsat dinga kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Chang 9. Chuin amaho chu leivai khatanin aleilimin akonun mitheng ho ngahphol le khopi deitah chu aumkimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan amaho chu akavam tan ahi. Chang 10. Chule amaho lhemlhah a Diabol chu mei le kat meikah dil sunga chun aseplut tauve. Hiche koma chun sahem chule themgao lhem jong chu aumui. Chule amaho cheng chun tonsot tonsot geiya asun ajana thohgim nasatah athoh jing dingu ahi. Laltouna kang chunga thupi kitan. 11. Chuin laltouna len chungnung abana bang khat le achunga toupa chu kamun, ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hiteni ding chun mun akimu tapon ahi. 12. Hiche laltouna maiya chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun, chujouvin lekhabu phabep khat aphongui. Chuin hinna lekhabu atiuvin achom khat jong aphongun ahi. Chuin chuche lekhabua kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. 13. Chuphat chun twikhanglen in ama a um mithi ho jouse chu ahin ledoh in, chule thina le mithi gam in jong amithi ho chengse ahin ledoh soh kei tauve. Chuin athilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. 14. Chuin thina le mithi gam chu meidil sunga chun alehlut tauve. Hiche meidil chu thi nina ahi. 15. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh louse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei boh peh tauhen.